Ijo titiang ngambil blakas. Inggih, beli, beli agung. Risampune te raris wentene titiang ring sajeroning jero puri. Rasa iju-iju yakti kawentenan titiange ngambil punika marupa belakas punika beli. Anggen nyibak reksa pingit. Nenapi kemawinan kadi titiang iju? Duaning karasa antuk titiang mawiguna punika kawentenan sange punika, raris kadi titiang nyibak punika nureksain kawentenan sange punika beli. Wenten gadga tan sampurna. Neri sampune te raris metu titiang punika nyibak kawentenan sange punika, wenten raris marupa taru sane keniang titiang ring tengah sange punika beli, sakewanten durung punika tatas antuk titiang. Kadi sia sane sampurna. Ngenapi kemawinan titiang maosang durung tatas? Duaning durung pastika wiakti antuk titiang ngeniang kawentenan ring genah sange punika, wau raris ambil titiang wantah marupa siung punika kapikantenane beli. Wasi werasane waluya. Ngeri sampune te raris titiang pileh-pilehin punika ring sajeroning kadi manah. Kawentenan kadi siunge punika tan bina kadi wesi weresni punika pikantenane beli. Katon yukti indayang niki nglarang. Inggih beli, beli agung. Yan kamanah te antuk titiang, wantah sanjatane puniki sampun sane dakating mautama indayang. Puniki anggen punika magutin kawentenane meseh dumadak ja prasida beli jaya kirika ring rananggana. Aduh, adi, atma juwita. Inggih duaning kadi asapunika, wiakti daging atur rabine Diah Ayu Kaler. Pramangkin, pramangkin dakating egar rasa ring sajeroning pikayunan, tur maning kadulurin taler antuk pangandika sane dakat nyunyur manis. Nah, adi, adi mas juwitan beline anake buku Idewa. Arsa beline manampi. Hyang Beli dakate ngledang ring sajeroning pikayunan Beli, miragiang pabuat pangandikan I Dewane pamekas majeng ring Beli. Dumadak Ida malingga. Nadi Adi Mas Mirah anake buka I Dewa, ngejalan-jalanane jani ngastawa. Bareng ngajak Beli, dumadak-dumadak Ida Hyang Parama Kawi, prasida malingga ring anggan Beline, keto masih ring anggan adine. Nah. Sida sidi sandi sadu. Nah, dumadak-dumadak ja sangkaning pangandikan adine marepe kapining Beli, sangkaning ngrangsaning baos ane sadu, dumadak sida sidi mandi, raja semat, prasida mucehang ane madan musuh. Nah. Jaya maring rananggana. Nah, tur maning madak-madak ja sangkaning pinunas anake buka Dewa, keto masih kalawaning Beli. Prasida, prasida Beli, jaya, jaya ditu di pasiatan. Ngamolihing kautama ning sastra. Watuning jaya muak temak ranang gana. Inggih, Ratu, Ratu Paduka Batara. Yening Paduka Batara sueca ring kawentenan titiange, duaning titiang kalintang katunan puniki dumadak ja sida mucekang kawentenan i meseh sane kalintang mawisesa punika, Ratu.